lama mi gaw myit shi kau na jaw kau wa ai. Ga Shaw laika daw ba 16, 7 hte 9. Yehowa gaw masha wa a lam sharawng nga ai rai yang, dai wa a hpyen wa hpe pyi shi hte hkau ja shangun wu ai. Loi mi sha lu ai gaw, n tara ai hte law law lu la ai hta grau mai nga ai. Masha wa gaw tinang sa wa ai lam myit yu timung, Yehowa gaw shi a lagaw hpe htawt shangun wu ai. 32, myit galu ai wa gaw n-gun ja ai wa hta, tinang a myit hkang chye ai wa gaw mare hpe gasat la ai wa hta grau kaja nga ai. Sha htingnaw tawng ai hpung sek ai, wa hpung zawn gaw, sumsing lamu de mung bai mat wa sai. Shi machyi ai hte ni hta ngai n lu sa jahkrum kau ai. Myitkyina bai du wa shaloi mung shata masum hkawm kau ai hka wa ai hku nna, mali mi akyu hkyi hpawng lahkawng masum mali ding yang rai nna, lu du ai rai timung, ngai madat ai shaloi gaw, kadai hte ma na n chye ma sai, bai nga rai nna, sa du na gaw ngai myit ai rai timung, aten n lu kraw ai. Dai yang gaw, dai ni na makoi mayang ai, sara nang hpe nta masha ni mungga hkawn na matu ta ai nga, dai hpa hkrung na rai, kangka myit kawp ai kawa, ngu ai hpa gaw kata, mi hti ai jahtum hpa ni gaw, du wa chyawm gaw, myit masin hta rawng ai lam ni hpe hpawng dun ai lam ni mung nga ai. Anhte kanu kawa, du wa chyawm gaw, ngai mu madang ai daram, kangka ai hte myit kawp ai kawa, ngu na hku ai. Ngai shi hpe grai hku nna, hkap la ai hte shagrau ai hku rai nga ai. Kangka ai hte myit kawp ai kawa taw, ram ram taw, ndai grai taw ai hta, du wa chyawm gaw, lawm lu ai hku re, ngai shi hpe hku mu ai. Ya, Chyum laika hku na mi yu ga nga jang, myit kawp ai kawa ni hta Abraham mung lawm nga ai. Lawm nan lawm ra i, shi hpe Karai Kasang ni nan lata la ai re majaw. Ya ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 1 kaw na 7, daw kaba 20 1 kaw na 7, daw kaba 13 1 kaw na 13, daw kaba 14, 13, 16 ni hpe yu ai shaloi, anhte kawa ni lu la mai ai, kangka myit kawp ai kawa Abraham hta mu ai re. Abraham gaw shawng daw de nat jaw rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang shi hpe shaga la ai kaw nna, makam dingsa hpe kabai kau ai. Kabai kau ai shani kaw na si ai shani du hkra shi kalang kabai kau sai. Nat jaw htung, hpara htung hpe shi kalang mi mung bai n htang sai. Shi hkam la ai Karai Kasang hta kang kang ka ka madat lu ai, dai hpe mu lu ai hku re. Shi kalang mi mung n du yu ai, Hkanan mung de sa wa su ga, hpa mi mung n chye sa mat wa. Wa rit n nga dingsa, akut apai n nga ai sha, dai kaw nga, Karai Kasang myit dik ai shaloi, hpan pru ai, wa rit, na buga de bai wa rit. Ya nang kabye da ai lamu ga gaw, hkawm hpang e numshu numsha ni madu sha na mungdan tai wa ai re. Dai kaw na, Gerara ngu ai shara de chye chyang ai, dai de sa wa su, hpa re n chye, sa wa, ndai mara. Ndai hkrunlam hta gaw, grai matsan ai Abraham hpe Karai Kasang gaw sutgan shalaw ya wu ai majaw, galaw ai hkrunlam rai nga, hpang de she shi chye ai. Bai langai mi gaw, grai myit gawp ai e, shi a kanau a kasha Lawt hte a lam anhte Chyum laika hta mu lu ai. Lawt gaw shi hpa lu ai n rai nga. Rai timung, Abraham gaw hkan nang, hkan nang, hkan nang, shanen nang jang sutgan rai lu su wa. Jang gaw n pyaw wa. Shaloi Abraham gaw, "Tai, nang mung sutgan rai law sai, mayam nu mayam na hte rai sai. Nang sumpraw de rai jang, ngai sinna de, nang sinna de rai jang, ngai sumpraw de sa na." Myit gawp ai. Lawt gaw mada yu ai da, mada yu hku rai gaw, Yawdan hta sinna de gaw, zai bru prang nung hkrai hkrai re ai da. Yawdan hta sumpraw de gaw, grau sau mana nta kaja tsit lu di. Shaloi, dai de la na, Abraham n pawt ai. Shi gaw nlung hkrai chya ai zai bru prang de a, n pawt ai shi. Lawt gaw dai hte grai lu su sai i? Kalang mi gaw Sodom Gomora hte mare mama hpe, damya ni, a tsai kau ai lawm mat wa, Lawt a sutgan ni wa hkam lawm mat wa. Shaloi Lawt gaw Abraham kaw sa, ngai damya hkring sai da, ngai lu ai sutgan n mat ai, damya ni gaw la kau sai. Shaloi Abraham gaw shi a ngan ni hpe woi nna, damya hkrum ai hpe sa gasat ai kau ai. Rai nna, Lawt a sutgan ma dan sha